ຢ່າຈັບມັນຕິລະ. ອັນນີ້ Kia has 10 hybrid, electric, and plug-in hybrid utility vehicles to choose from. ເຂົາເອົາຊື່ກະເຕັນໃສ່ ເປັນທີ່ບ້າ. Fuel efficient hybrid, an all-electric vehicle, or a plug-in hybrid that uses electric for every day and fuel for far away. The question isn't which vehicle to get, it's which Kia to get. Hello. Hello. Welcome back. 10 electrified utility vehicles to ເບິ່ງ ອັນນີ້ choose from. ອັນນີ້ ເບິ່ງແມ່ເຮັດໃຫ້ຫັ້ນ. ກົດບໍ່ທັນໄດ້ຊ້ຳຫັ້ນ. ຈ້ຳກາງມານີ້ເດ້. Electrified utility vehicles to choose from. Kia. Movement that inspires. ນີ້ມືຫັ້ນ ເບິ່ງ ຕີນີ້ມືມັນເບິ່ງ ຕີນີ້ມືມັນເບິ່ງ ເບິ່ງ ຊິເຮັດໃຫ້ຫັ້ນບໍ່ໄດ້ຫັ້ນ.